koj thiab tus keb koj na. Cov tshuaj no ces kuv yog nim no xeem Hmoob Vaj, ntxhais Hmoob Lauj, kuv nyob nram Loos Hej nrad, kuv nyob Hav Quav Liab na, kuv lub zos na. Ces kuv yog niam Yaj Ntuas. Kuv tuaj muab tshuaj rau koj mas kuv xav tias tus keb kis koj noj no txhaum es koj mob rau leeg nce rau pob noom qhaub ntawm koj. Tus ntawd yog tus nplooj xyoob qab zib cog uas ntsuag qab zib uas nej tuaj ib tug ntsuag qhov ib tug ntsuag qhov na, es koj los cov ntsuag coj los ci noj es qab qab zib na. Yog koj phiv heev tau heev lawm ces koj mus da ib cev nplooj coj los rhaub kiag rau koj haus seb 15 nas this na, koj dim lawm. Ho tus koj noj nceb es tuag ntawd koj yuav ces thaj thi ntawd yog tus txoob hav zoov koj muab coj los cog na, es koj muab tus txoob ntawd coj los tho tsuag tsuag, phua tsuag tsuag hau kiag rau noj, hu ua noj nceb tuag na na. Ces kuv twb cawm yoo 10 leej lawm na. Ces yog tus txoob uas muab tom hav zoov, ces koj coj los cog ntawm tsev no, leej twg noj nceb hu ua yam nceb tuag es thaj thi ces txiav tus xyoob tho tsuag tsuag coj los hau rau noj ces tsis tuag li na. Tus no kuv yeej kho ntev los lawm. Ho tus xyoob qab zib uas noj ntsuag ntawd, es cov ntsuag luaj caj npab no na, es tuaj ib tug no ib tug no nrad na, ces koj mus da tus ntsuag coj los ci saum no ces tsis muaj cov nplooj los txiav kiag ib tug me ceg no phua kiag coj los rhaub koj haus. Ces tub so zog saum no los mus ces kuam rau tus Ces cov xyoob qab zib ntawd koj muaj nyob tom tsev os? Cov xyoob ntawd ces kuv tsis muaj na, kuv tsis muaj tab sis cog cov qab tse uas yiag yiag no los yog li tus xyoob rawm no los tau na, tsis muaj cov no tau. Xyoob rawm los tau. Cov ntawd xyoob qab zib thiab tuaj. Xyoob rawm es kuv paub lawm. Tsuav txhob yog cov tuaj tuaj plaub es no ntawd xwb mas na. Cov tuaj tuaj plaub no mas nws daim nplooj tuaj plaub ces tsis tshua zoo na, ho tus xyoob tuaj hau kuv no qab qab zib nplooj du du na, ntawd los tus xyoob rawm tau na. Ntawd tus keb koj tus no na. Kuv piav ntawd rau koj na. Kuv kwv teb muaj xyoob rawm kuv pom paub lawm. Ces ob tug no ces koj cwb ntsoov rau koj lub siab hais tias, hu ua koj yuav mus Mis Kas, koj noj mov teb chaws tid rau thaj maj xaj, koj los noj mov teb chaws rau thaj maj xaj, teb chaws tid yog rau a has tsis haum. Koj nqa kuv tus tshuaj dawb dawb uas ua tej hnab tej hnab no coj mus tsau haus, koj tsis mob los koj yuav haus tus ntawd koj thiaj li tsis mob pob ntoos qhaub, mob siab mob ntsws, mob ntshav liab ntshav dawb, caum yaum ib ce, mob tuag ceg, mob nraub qaum, mob tawm nce rau yus ob txog xeeb no, diav taub hau, ua neeg npav neeg vwm na na. Ces yog tus no cag dub dub ntawd. Tus ntawd yog tus nim no ntxeev tau ua 15 yam mob: ib, ua neeg daj ntseg; ob, tuag tes tuag taw; peb, mob pob ntoos qhaub; plaub, ua rau muaj pob zeb hauv yus lub raum; tsib, ua rau yus mob duav; rau, ua rau yus neeg npav neeg vwm na. Tus txoob, tus tshuaj uas dub dub uas kuv yuav muab rau koj tam sim no, tus ntawd yog tus tshuaj cog tshuaj mob ntshav liab hais no na. Ho tus ntshav dawb no mas yog tus tshuaj dawb dawb uas koj nce koj cov pob ntoos qhaub koj na. Koj noj phiv ntawm zaub qab rov qab ntsev, ib yog cawv, ob yog uas nim no qab zib, peb yog roj yog ntsev xwb na. Nws thiaj xeem tuaj rau hauv koj txheej nruab nrab muaj cov phij yiam zoo li npua cov yus npo yus daim siab no nws nkag txheej nruab nrab no mus ces nws muaj dej ne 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 raws nruab nrab no mus na. Ces koj muab tus dawb no mus haus ntaus ces tsis muaj dej lawm ces koj thiaj zoo koj cov pob ntoos qhaub koj na. Ntawd na, tus tshuaj dawb na. Li no ob tug tshuaj no koj muaj nyob tom tsev los? Ob tug no ces yeej muaj nyob tom tsev, kuv yeej nqa tuaj qhov no ib si. Yog koj muab rau kuv haus sim zoo ces kuv tuaj nqa tau tom koj tsev. Tau tib si, kuv yeej tuaj yeem muab koj nyiam los kuv yeej faib tau rau koj. Ces ua li ntawd na.